Dwi wedi bod yn Athrawon nawr ers 1997. Roeddwn ni'n chwilio am her, rhywbeth gwahanol I wneud. Pan daeth y cwrs lan, roeddwn ni'n edrych ymlaen at wneud y cwrs, rhywbeth wahanol. Yr elfen orau dwi'n meddwl oedd mynd yn ôl I ddysgu, I gael y cyfle I fynd yn ôl i'r brifysgol, I wneud rhywbeth gwahanol, ac I ddysgu eto ar ôl llawer o blynyddoedd yn gweithio fel athro, dwi'n meddwl. Dwi'n ddyn eitha tawel, ac doedd dim llawer o hyder gyda'r fi. Pan roeddwn ni'n ddysgu yn fy ysgol I, doedd ni ddim yn hoffi darparu hyfforddiant i'r stuff i'r athrawon eraill. Ond ar ôl I mi wneud y cwrs, ar ôl I mi wneud y micro-dysgus, dwi'n teimlo'n mwy hyderus nawr I fynd yn ôl i'r ysgol ac I gwneud hyfforddiant ar gyfer y staff eraill. Dwi'n teimlo mwy hyderus. Dwi'n mynd yn ôl ym mis Medi gyda llawer o sgiliau newydd, gyda llawer o hyder, ac I annog athrawon eraill, ac I gefnogi athrawon eraill. Mae'r cwrs wedi bod yn wych. Cyfle I gwrdd â athrawon newydd, I cynhyddu fy sgiliau Cymraeg. Roedd y micro-dysgus wedi cynhyddu fy hyder, dwi'n meddwl. Doeddwn ni ddim yn hoffi siarad o flaen llawer o bobl. Dwi'n teimlo mwy hyderus nawr I sefyll o flaen bobl ac yn siarad yn Saesneg ac yn siarad yn Gymraeg.